Myen mungdan kata, Myen hpyen gumshem dap mung shawa asuya daru magam ahkang aya zing madu ai lam nga ai sha n-ga, mungdan ting chyam bra nga ai COVID-19 ana zinli a majaw, Myen mungdan kata na hpaji jawng ni hpe mung pat kau ra ai hta, Jinghpaw Wunpawng Chyum Dak Kasu KTCS jawng hpe mung pat tawn da ai 2 ning daram rai wa sai hpang ya aten, program nkau hpe bai hpaw sharin nga sai re. Ya na Myen mungdan a masa kata program yawng hpe shawoi na zawn hpaw sharin na matu mung mayak nga ai re hte, yak hkak ai lam hpe sha yu nna jawng n hpaw ga nga yang, jawng wa ni a matu shawng lam grai hpan hkrat ai masa de du wa mai ai majaw, lang hte lang jahkrup bawng ban nna, ya na zawn hpaw na masa de du wa ai re lam, jawng hpaw nna ya lung nga ai masa hte ya sharin nga ai masa lam ni hpe, KTCS hpaji up Doctor Nhkum Zau Gun ya na zawn tsun ai. Gaw, anhte ya shaloi gaw, jawng ma marai 200 jan jan sha naw rai shi ai. Ndai gaw anhte liberal art program maga na, liberal art program chyawm gaw anhte yawng hkra, i English, music, ndai computer, business administration hte education i ndai ni yawng hkra re ai. Dai na anhte Korea ga sharin ai lamang gaw mung, ndai hpe mung anhte ndai jawng wang kaw nga nna sharin ya ai. Dai hta e anhte chyum hpaji maga na gaw ya shaloi gaw anhte M.Div jahtum shaning ni, dai ni hpe sha naw bang da lu shi ai. Ya nau n na yang gaw anhte L.Th jahtum shaning ni, dai hpang gaw B.Th jahtum shaning ni, dai hpang, dai hku tsang hte tsang shang na hku she anhte hkyen da re. Yawng kalang ta galaw ai shaloi gaw anhte ya na masa, yoga masa, kaga masa mahkra na matu nau wa, n hkrak ai, n htak htuk ai lam nga ai re majaw, shi na shi pang hte pang, jawng lung sharin ya lam, laika sharin ya lam galaw ga ngu nna, ya dingyan dai hku galaw nga lam rai nga. Myen mungdan kata mung masa hpyen masa shut shanut nga ai ten, jawng ma ni sum machyi ai lam amyu myu nga wa ai majaw, laika hta myit maju jung na matu aten la hpaw sharin nga ai lam na chye lu ai.